ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн, хос-хос сиэн тапталлаах эбээлэрэ, 102 саастаах Чурапчы хоту көһөрүллүүтүн кыттыылааҕа, үлэ-тыыл бэтэрээнэ Пермякова Ульяна Егоровна быыстапкатын аһыллыытын саҕалыырбытыгар аалай лентаны быһалларыгар ыҥырабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунун, Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэтиигэ бочуоттаах үлэһитин, үөрэнээччилэр биһирэбиллэрин ылбыт учууталы, үлэ бэтэрээнин, Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕана нэһилиэгин олохтооҕун Попова Матрена Владимировнаны. Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьахталларын общественнай түмсүүтүн наставниктарын сэбиэтин салайааччытын, Москва куоракка Бэс Чагда санаторийын бэрэстэбиитэлин Пермякова Анна Владимировнаны. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгунун, көһөрүллүү мусуойун сэбиэдиссэйин Марфа Владимировна Чичигинарованы. Республикатын ийэҕэ үрдүк махтал бэлиэ хаһаайката Саха Республикатыгар биһиги гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайката 11 оҕону Чурапчыттан көһүүттэн төннөн кэлэн баран 11 оҕону төрөтөн иитэн күн бүгүн 102 сааһыгар олорор Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Онон оттон Чурапчы көһүүтүн кыттыылааҕа, Чурапчы көһүүтүн туоһута Пермякова Ульяна Егоровна аҕа аналлаах стендэни арыйан тураммыт биһиги бүгүн махтанабыт. Махтанабыт күндү Марфа Владимировна манна кэлэ сырыттахпына музейга хатылыга кэлэ сырыттахпына эппитэ оттон эһиги манна ийэҕитигэр анаан стенде оҥороргутугар анал муннук анаатыбыт диэн. Онон оттон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги ийэбит, аҕабыт, кинилэр олорбут дьоһун олохторун кэпсииригэр Матрена Владимировнаҕа кини Нуораҕана бөһүөлэгин бэтэрээннэр сэбиэттэригэр үлэлээбитэ. Матрена Владимировна оттон ийэбитин көрөн, ийэбитин кытта, ийэбитин бүөбэйдээн олорор күндү диибитин Матрена Владимировна туттарабыт тылы. Кыттыылаахтара бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас Нуораҕанатыттан бу ийэбит Ульяна Егоровна үс кыыһа кэллибит, кини сиэттэрэ кэллибит уонна Дьабыыл Николай Васильевич Петров аатынан Дьабыыл орто оскуолатыттан медиа бөлөх оҕолор кэллилэр. Бүгүн биһиги Ийэлээх аҕабытыгар аналлаах стендэни эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Биһиги ийэбит, аҕабыт иккиэн Чаачыгый холкуос холкуостаахтар этилэр. Алаҕар нэһилиэгиттэн хоту көһөрүллүүгэ Жданов, Ворошилов, Чаачыгый үс холкуос көһөрүллүбүтэ. Кинилэр куоластара дьахада кинилэр кэпсээннэри таххан кэлэ көрүнэри. Ити ийэбитин кытта кэлэн кэпсэтэ турара уонна бу күн Чурапчы Уонна Степан Анатольевич бу күн ийэбитигэр Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа диэн бэлиэни ити туттарбыта. Оһуобай күн буолла. Бүгүн даҕаны Егора Пермякова оҕолоро мин аймахтарым Мэҥэ Хаҥаластан кэллилэр, хаһан умтуллубат, хаһан да умнуллубат күн үүннэ биһиэхэ. Кини тапталыттан биир икки тылы этиим этэ. Бу музейы мин 25 сыл устата үлэлээтим. Москва директордыы олоробун, үөспүнэ заявление биэрэммин, директорбиттан уурайбытым, пенсия барар илтинэ, ол уурайан бараммын Роза Велицая кыыһыран үлэбиттэн уруйбутун иһин ол ыстаапкалары Кружок салайааччытынан анаабыта музейга. Инньэнэн ол хамнаһынан бу музейы 25 сыл устата үлэлээн тэрийбит. Итинниттэн уопсайынан биһиги хамнаска өттүн арыйбат дьон эбиппит. Мааппа Владимировна биһиги солбуйар киһи Биир кружок салайааччытын хамнаһын түөрт гыммыт бииригэр үлэлээбитэ. Ону тугун сахарыйыы гынаары, үлэтин устаһын сахарыйыы гынаары, оччо кыра хамнаска дьэ үлэлээтэҕэ. Онон бу музей иһин үс иһин кирдээх өйдөөх эрэйдээхтик тэриллибитэ уонна элбэх элбэх ис иһигэр элбэх учуганнаах. Онон дьэ мин Оттон оскуола оҕолоругар махтанабын, манна Хатылы оскуолалар ол оҕолор күүстэринэн тэрийбиппит, кинилэр сүүрэн кэлэн, кинилэр материал хомуйан, кинилэр суругу ыытаннар, тыһыынчалыы суругу сылга биирдии киһи хастыы да суругу ыытар этибит. Онон ол оҕолорбуттан Президент буолан манна салайбыт, оҕолор аалайбыт, оҕом быйыл Педагогическай наука кандидата буолла, онон сүрдээх улаханнык үөрдүм. Бу бу хоско дьэ кружок, мин кружокпар постоянно сылдьан саха тылын киллэринник үөрэтэн, бэйэтэ саха тылын учуутала буолбута, онтон билигин наука кандидата буолла. Онон сүрдээҕин үөрэ сылдьабын, онон чобуутук диэн утатабын. Музей куруутун дьон сылдьара наһаа үчүгэй, наһаа элбэх киһи сылдьар буолла. Онон үлэлээбит үлэм диэттэн хаамай тугу ол буоллаҕа. Онон барыгытыгар үчүгэй баҕарабын.